Malawian Camera. Good evening, Moni Amalawi nonse. Nkhani labwera nayo lero ni nkhani yayifupi kwambiri, si nkhani yayitali. Mu February and March mchaka cha 2022 ndinabwera pano ndikunena kuti ku Mangalande kuno anafufuza bungwe lijamati la National Crimes Agency anafufuza milandu yokhuza Katangale yemwe amakhala kuti zunza dziko la Malawi, ndipo Katangale amene amakhuza nzika ya dziko lino ya Britain bambo Zunetsata komanso akuluakulu ambiri aboma. Ndiye mlandu monga mukukumbukira kuti itatuluka ku Malawiko kunazayamba kafukufuku osiyanasiyana, komanso kunachitika zambiri ndithu kuti mpaka director wa Anti-Corruption Bureau anamangidwa, komanso anthu angapo mpaka Inspector General wa Police anamangidwaso, komanso anthu ochepa ena ndiye anamangidwa. Koma nkhani tinamva report yomwe anapereka President Lazarus Chakwera mu mwezi wa May 2022 atafufuza ku ACB kuti panali anthu 82 akuluakulu aboma. Ndi padali pano nkhani yabwera nayo pano ndikupheka kwambiri. Mawa bambo Zunetsata akuonekera ku court la ku Westminster Magistrate Court kuti akamve milandu yomwe boma la Britain liyambe kuwazenga nkhani yake yokhuza ndalama zimenezi atiuza ndi aku National Crimes Agency, komanso pa court listing ya Westminster Court ikuonetsa ndithu kuti mlandu wa Zunetsata uja anthu amakhala kudikira uyamba mawalo apita akauze milandu yomwe akuwaganizira kuti anapanga, koma kwambiri akulemba kuti anachita chinyengo popereka Katangale ndiponso ndalama zina kwa anthu akuluakulu aboma la Malawi. Ndi monga tikuziwa mlandu umene ku Malawiko unakhaliridwa pansi, ambiri akhala akufunsa, ena nayankhulapo zambiri, koma mlandu panopa kunoko ndi kuti wapsa anytime uyamba. Ndi ukayamba pa malinga ndi omwe amatifotokozerawo umakhala kutifotokozera nkhani imeneyi pali umboni wozizimutsa kwambiri, komanso kuphatikiza mafoni omwe akuluakulu aboma, akuluakulu andale, akuluakulu akukhoti, atola nkhani, maphunga nyumba ya malamulo, anthu osiyanasiyana a civil society ena munaona nakhala chetacho, onse omwe amayankhula ndi akuluwa ndithu kukhala ngati umboni umene ulipo, komanso kuperekedwa ku court kumeneko. Ndi zomwe zimachitika kuno. Patience iso paja ena amafunsa mnangoti uyamba mlandu unachedwa chifukwa kunali nkhani zoti ngati bambo sanapeza bwino, koma mawa ndithu akuonekera ku court koyamba kuti akamve no milandu. Poyamba paja milandu ija amati inali ma holding charges, anangopatsa mlandu wakuti owaganizira. Pano ndi akapatsa no milandu yeni formal charges. Chomwe tapangira izi kunena poti anthu ena anayankhula zambiri, ananena kuti timangokamba tinangopeka kulibe milandu yasata, ena analembapo kuti milandu yasata yatha, koma milanduyo mawa Westminster Magistrate Court. Ndi mene atiuzira pano payamba timaona ngati khala court ina, ndi kuti tiyesesaso kuti application yathu yokuti nafenso tizikakhala kumeneko live kuti Amalawi azitha kutsatira kesi imene kuyendera ndemvemve, ayasewera matepe a anthu akuluakulu athu, ayatchula mayina. Tikuziwa kuti kumalawiko mlandu umene unakhazikitsidwa pansi, koma kunoko vuto lake chilungamo ndithu chimachitika, chimatsatidwa, ndiponso ndikhulupirira kuti Amalawi amva nomvemvemve wa nkhani poti kumudziko kunali nkhani ngati kubisidwa, kupotokoledwa, mpaka na Amartha Chizuma anamangidwa, mpaka kalowa chitokosi kuti nkhani imene ipipirike. Komanso tikudziwa pali maumboni ambirimbiri anthu akukamba kuti anauzidwa kuti bwanji mlandu umene uthe, ali pamodzi sitingatchule pano nena kuti ine mlandu wangawo umalizike ku court kuti andichotsepo mwamtendere. Ndi nkhani ya Zunetsata yomwe akhala mukudikira Malawi mawa ma formal charges ku Westminster Magistrate Court. Ndikuziwa kuti atola nkhani angapa ku Malawi, komanso atola nkhani akuno UK apita. Ni nkhani yokuti kwambiri anapezeka ndi katundu kuno wa magalimoto odusa £1 million, anagula nyumba 35 nthawi imodzi pa zaka zochepa, komanso anagula zida za nkhondo opanda license, komanso amatumiza magalimoto, amatumiza ndalama kwa akuluakulu aboma a Malawi. Ndi zangochitika kuti mwina nthawi ino ndi yachisankho
koma nkhani ija ikuyamba anthu omwe anapanga zinthu ngati kuti timabisala kapena timaona ngati kuti nkhani ija yatha ayi ndithu mlandu kupita ku court azathu amalikati afufuze akhali ndi umboni okwanira ndi ayambe kesi yawo ndi nkhani yomwe padera imene andipaseni ndi imeneyi tizikupasa update mawaso madzulo ndibwera sinenganene kuti ndikhala ku court kapena ayi koma ndithu malive tikayamba court ikayamba apa ndithu tizipezeka ndithu khotiko ndikumakupatsa update abwinobwino ku court kungoti tineneretu kunoko kumakhala ma restrictions ambiri opanga reporting ndi tiona kuti avomereza zoti zinena ziti zomwe sanganene ndiziti koma timafuna tipemphe kuti amaloleza kuti nthawi zina voice yokha mutha kupereka live alipo anthu azipereka kuti ndithu ayesese kuti amalawi adziwe chilungamo cha ndalama zopitirira 150 billion za macontract zomwe zinakhuza ku polisi zinakhuza ku Malawi Defence Force zinakhuza ma ministries ambirimbiri omwe anapatsa Bambo Sata ndiye nkhani zazone Sata zinazizira ku Malawi iko anthu anapanga zina koma nthawi inoyo kesi ijano ku UK yapsa ndiye National Crimes Agency yatsimikiza komanso pa listing ya makhoti yomwe timatsatira kuno atsimikiza kuti kesi ya Bambo Sata mawa apita akapase milandu kayapita amene ndi maloya zawoka akachoka ameneko ndatipatsa masiku kunoko milandu imene mayendera atakwapasa mwina na 6 months kuti azabwera tsiku lakuti uzatha tsiku lakuti kena apasa mwina 1 year depending kuti apangana chani maloyers yo ndeti kumva sikuti mawa akayamba ndeti yamba kumva koma mawa timva no ma charges komanso umboni woyamba uperekedwa makhoti kuti ukakhala umboni chakwambiri ukati wapita ku court makhala public ndikuti zina zomwe tisiti mazizo wa Malawi timabisidwa timauzidwa mwachisisi zimaoneka ngati zoopsa kukamba ku Malawi iko timaziwa kuti kunatula nkhani olimba mtima ambiri koma ambiri amakanika kulemba ambiri amaopa nkhani inakhuza ma department ambiri ndetizi wiki ya mawa tibweresa update chakumadzulo wiki ya mawa lolemba kuli maumbonena kuti tinapeza kali ma audio tiyamba kusewera mmodzi kuyambira ku parliament nthawi yomwe Mai Chizuma anasankhidwa kumeneko ndekuli nkhani zodabwisa anthu amatumiza ma text komanso kulemba komanso ena makasonkhana ku nyumba zina zake ku area 9 kukalandira Kangachepe nkhani yake ndio dwalitsa kwambiri chifukwa mmene anthu akuvutikira panopa muona kuti chumachi mwina tinayamba kusokoneza kwambiri pa nthawi imeneyi ndi nkhani zakatangale ku Malawi pano zilibe direction yeniyeni chizina chilungamo chifukwa nkhani zimakhuza akuluakulu koma panopa tiyangane maso no kuboma la UK komanso awawa kuti akuti chani ndiponso anthu akuti bwanji komanso tadziwa paja maina kumeneko amaopsa anthu kulemba maina amabisidwa anthu amaopsezedwa kunachitika zambiri pakati pa May tingoti kuyambira February 2022 pomwe nkhani inapita ku court kuno mpaka tsiku la lero pomwe ndabweranso kupasa na update iyi ndi update yanga number 1 mawa madzulo ndibwera update number 2 lolemba number 3 kenako tizikupatsani pang'ono mpaka nkhani ya Satayi mpaka timalize mwina pokwana chamu akatipasa matsiku akukhotiko nditonse zipita tikamvera konko chifukwa bwino wakuno kesi kayamba amakapatsa masiku mayamba si imaso kulibe soti ayapite kaye adwala ayi ndithu osapanga nde usiku wabwino nkhani ya zidzizi timafuna tupereke ndi imeneyo kuti kesi chadakamba 2022 ambiri anayankhulapo zambiri ambuye nthawi yake yakwana kuti tsopano timvemve kuti ndalama zinayenda bwanji usiku wabwino nonse tidikire mawa kesi kayamba zikumbwa mbiri Malawi Camera